Wiem, moi drodzy, że lubicie, kiedy się dla was otwiera takie paczki i pokazuje wam, co jest w środku i jest ta nutka tajemniczości, niepewności, co tam będzie. Powiem wam tak, ja się trochę spodziewam, co tam będzie, ale to nie jest przesądzone. Także jak chcecie, żeby było coś fajnego, to musicie dać łapkę w górę, suba, wejść na Facebooka, na G2A i kupić koszulkę. Nie no, poważnie, nie żartuję. Dobra, żniemy. Czy to iPhone? Czy to bomba? Czy to wąglik? Kabel USB 1,8 metra. No, wygląda trochę jak to, co chciałem. Ciekawe, czy oryginał, czy chińska podróba. Powiem wam, wygląda całkiem jak pad z Xboxa One, nie? Day One 2013, pewnie wyniesiony z Łonego, z E3. Co to jest? Jest, że Xbox, czyli że chyba z Xboxa. No dobra, spoko, czyli w paczce był pad, okazuje się. Nie była to bomba, ani nie był to wąglik, także moi drodzy, mam pada. Będę sobie teraz grał w różne gry na padzie. I to była zawartość tajemniczej paczki. Także rozwijam się technologicznie. No, co ja będę wam gadał? Dajcie łapkę w górę i widzimy się już w grach na tym padzie. Może Dark Soulsy. Chociaż to wtedy rozjebie go o ścianę pewnie. Łos, curwa, świeci się. Zaro się zdupia ze stołka.